That shit ain't important. That just ain't important. You niggas is snorting way too much. You niggas is fronting way too much. That's just not important. We gotta, let's get it. Can't fuck with you niggas, you wanna gossip. You still talking us out, we on the loud shit. Ain't sleeping no homie, you on the couch still. You on the couch still. Der er sommerfugle i hvert fald. Der er en lille sommerfugle. Hver gang jeg tænkte på onsdag, så var sådan sus i maven. Men nu er jeg her. Der er ikke noget i morgen. Der er ikke noget senere. Der er ikke noget jit endnu. See, I need a hoodie that's crucial. You think it's all mine. The way I push it. Get him and be like, I'm just trying to do what you do. We could get this money if we choose to. A couple niggas that's riding with me, we gotta get it. Jeg tænker, let's fucking get it. Gotta, let's get it. Casually, casually. My G's in here on that savagery. That's on me, actually. That's on me, that's on me. Hand ain't black for me naturally. Seatbelt they strap for me. Stats on me. Get out your feelings, young nigga. Let's stack these peas. Jeg kom ind, og jeg begyndte at bevæge mig lidt, og jeg stod og pegede. Det var på sådan et tidspunkt, hvor jeg fik øje på min eget navn op på det der Red Bull-skilt, og så pegede jeg sådan på det, og folk det der. Du skulle godt mærke, ja, okay, der. Det er på nok. Da jeg gik ned, det var som om jeg bare havde blackout, og jeg bare havde gjort mine ting. Jeg kan ikke rigtig huske noget, men jeg kom ned, og alle mine venner var der. Det der, vi gjorde det. Den første koncert, jeg kunne ikke have haft en bedre aften. Jeg tager til Bali på mandag ned til min dame. Det bliver så godt. Gang. I ain't coolin' with them rappers, if you try to let them know. How you kill them every single man, these niggas ain't on it.